Makassar, Kota Daeng, kota dengan sejuta cerita, dibangun oleh kegigihan leluhur, menjadi tempat bagi banyak suku dan etnis, melangsungkan kehidupan dan memberi penghidupan. Kota besar dengan semboyan, Ku Aleangi Talanga Na Toalia. Sekali layar terkembang, pantang biduk surut ke pantai. Di sudut Kota Daeng, berdiri kokoh Gereja Katolik Santo Yakobus Mariso, saksi atas kekayaan budaya yang melebur menjadi satu dalam ikatan persekutuan iman. Lahir pada tahun 1950, Gereja Santo Yakobus Mariso senantiasa memelihara keberagaman hingga mencapai usia yang ke-70 tahun. Semakin diperkuat oleh hadirnya kelompok kategorial, mulai dari Sekami, Misdinar, OMK, WKRI, KIK, Legio Maria, Karismatik, dan THS-THM. Merawat kebudayaan, menaklukkan perbedaan, menebar iman, harapan, dan kasih, serta menjadi garam dan terang dunia. Selamat ulang tahun Gereja Katolik Santo Yakobus Mariso. Thank you.
mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-70 kepada saudara sekalian umat paroki Santo Yakobus Malisor. Semoga segenap umat yang berasal dari berbagai suku, adat istiadat, dan profesi yang berbeda-beda senantiasa hidup rukun dan damai. Dan semoga dengan memasuki tatanan hidup baru ini, kita semakin dimampukan untuk memaknai hidup ini sebagai anugerah istimewa dari Allah Tritunggal. Dirgahayu Paroki Santo Yakobus Malisor. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetapi puja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, di kuai dibesarkan bunda, tempat berbunyi.